Нумай ачаллӑ ҫемьесем Чӑваш Енре хушма пулӑшу илеҫҫӗ. Вӗсене амӑш капиталӗ пысӑк тӗрев парать. Кӑҫал ҫеҫ пине яхӑн ҫемье ҫак ҫӑмӑллӑха туйнӑ. Виҫҫӗмӗш ача ҫуратакансем ҫӗршыв шайӗнчи амӑш капиталне илнисӗр пуҫне республика шайӗнчи пулӑшӑва та тивӗҫеҫҫӗ. Вӑл 100 000 тенкӗпе танлашать. Республикӑри амӑш капиталӗпе кӑҫал 952 ҫемье усӑ курнӑ. Ытларахӑшӗ нухрата кил-ҫурт условийӗсене лайӑхлатма янӑ. Ҫав вӑхӑтрах ачасен пӗлӗвне ӳстерме тӑкаклакансем те пур. Кредит илсе хваттер туянакансем инвалид ачасене социаллӑ пулӑшу парас тесен укҫана ача 3 ҫул тултариччен илме пулать. Унсӑр пуҫне ачаллӑ ҫемьесене пулӑшас тӗллевпе 30 ытла пособипе компенсаци уйӑрнӑ. Вӗсемпе ҫулсерен республикӑри 15 000 ҫемье усӑ курать.